Aji bi sab manu moi laga channel te welcome ase. Aji bi ekta bishi important topic kotha kobo, central obesity koina. Etu central obesity ki ase? Etu moi khan laga pet dangor thaka toh, body toh patla thakibo kunba, hat khan, per khan, hoilebi etu pet toh olai kena mosto hua toh, pet mosto hua toh, etu laga discuss kuribo. Etu duita fat janibo lage, duita cherbi janibo lage. Ekta fat toh moi khan subcutaneous fat koi. Subcutaneous fat toh etu apni khan dikhi ase, toh moi picture dikhi ase, dikhai ase. Etu number 1 te sabi, figure toh moi number 1 likhi kena ase. Etu subcutaneous fat, etu toh skin laga, skin toh moi black color pora bonai kena ase. Etu skin laga just below the skin etu fat thaka toh etu subcutaneous fat koi. Aro number 2 toh apni khan saishe koile etu toh abdominal muscle, moi khan laga pet laga muscle khan ase, muscle toh. Aro etu visceral, etu central obesity koa toh ki, etu visceral fat toh koi. Etu visceral fat toh ki ase? Pet laga bhitor te. Number 3 toh moi visceral fat likhi kena ase. Etu pet laga bhitor te thaki kena, aro etu fat toh moi khan laga intestine khan, aro moi khan laga stomach, aro moi khan laga pancreas khan, aro liver khan, etu around, surround kuri kena thake. Etu pet bhitor te thaka toh etu visceral fat koi. Etu visceral fat toh comparing to etu subcutaneous fat pora bishi kharap ase. To etu visceral fat thakishe koile toh, etu central obesity thakishe koile toh, etu bishi complication aro bishi bimari olai. To etu laga moi kotha kobo. To apni khan janibo lage, kunba toh pet dangor hoile bi subcutaneous fat thake, especially apni khan eneka pet toh thurishe koile toh etu pinch kuribole paribo. Hoilebi etu visceral fat thakishe koile toh, central obesity thaka khan, pet bhitor te thaka khan apni khan hold kuribole bi naparibo. Apni khan laga stomach, pet toh olop tense bi thakibo. To etu visceral fat toh etu bhitor thaka toh etu bishi kharap ase. Apni khan etu dikhishe koile, thakishe koile toh. To bishi manu toh apni khan bi dikhi kena thakibo. Etu body toh lean thin hoile bi etu pet olai kena eneka manu bishi dikhi kena thakibo. To etu visceral fat toh pet laga bhitor toh fat laga toh etu thakishe koile toh bishi complication hoi. To moi aji etu kobole ahishe. To etu apni khan figure toh bhal pora sabi. To etu ase. To etu khan, etu visceral fat toh, etu central obesity thakishe koile toh bishi bimari olai. Ekta toh etu diabetes bi etu karne high risk bishi increase hoi, aro pre-diabetics khan bi. To etu kile hoi? Because etu fat thaka toh, etu visceral fat thaka toh, pet bhitor te fat thaka toh, etu metabolically bishi active thake, comparing to etu subcutaneous fat toh. To etu visceral fat toh metabolically bishi active thaka karne tai khan etu inflammatory substances like cytokines khan aro free fatty acids khan, etu khan inflammatory substances release kore aro etu pora bishi organ damage kore. Aro ekta toh etu thakishe koile toh insulin resistance bishi manu develop kore. Etu insulin resistance develop hua karne kunba etu central obesity thakishe koile toh bishi high chance thake diabetes thakibole aro pre-diabetics thakibole. Pre-diabetics toh moi poila video te discuss kuri kena ase, to apni khan jai kena sabo pare. To etu apni khan diabetes thakishe koile toh, nohoile toh etu pre-diabetic thakishe koile toh, aro pet eneka dangor thakishe koile toh, apni khan etu pet toh kam kuribole bishi important ase. Because apni khan dawai khaile bi etu insulin resistant thakishe koile toh, insulin resistant matlab body te insulin pora etu sugar toh action noloi. Sugar toh blood sugar toh clear nokore blood pora. To eneka insulin thakile bi. To etu pora etu pet kam kurishe koile toh etu insulin resistance bi kam hoi jabo aro apni khan laga sugar bi control hoi jabo. Because kunba toh dawai khaile bi sugar kam nathake. To etu insulin resistant thaka pora bishi te etu pora hoi. Aro ekta toh metabolic syndrome koi moi khan medical term te. Etu metabolic syndrome toh etu cluster of conditions ase. Tate Tai khan etu thakishe koile toh central obesity thakishe koile toh kunba high blood pressure thakibo, aro high blood sugar thakibo, aro etu moi koa nishina excess body fat thakibo, aro etu high cholesterol thakibo. Toh etu khan sab ekta group banai kena metabolic syndrome koi. Etu bi high risk thake, toh central obesity thakishe koile toh etu develop hobole bishi high risk thake. Aro ekta bishi important toh cardiovascular complication khan like heart attack khan, heart failure khan bi increase hoi jai, because etu thakishe koile toh etu moi khan laga heart muscle khan bi thicken hoi jai, aro etu blood vessel khan heart laga bi block hobole bishi high chances thake, etu karne heart attack develop hoi jai, aro coronary artery disease develop hoi kunuba toh. Aro ekta toh koa nishina etu central obesity thakishe koile toh visceral fat para etu moi khan laga namak toh body laga namak sodium retention hoi. Etu karne aro etu he nohoi, etu aro moi khan laga arteries khan etu stiff kuri diye, stiff kuri diye, etu para etu high blood pressure bi develop hoi jai. Aro kunba toh etu central obesity khan thakishe koile toh systemic inflammation thaka karne etu aro plaque rupture, etu artery te plaque rupture high chance thake, etu para stroke develop bi kunba toh bishi high chance thake etu develop hobole. Aro ekta bishi important toh apuni khan etu central obesity thakishe koile toh excess fat thake, etu excess fat toh liver te deposit kore, etu para liver te deposit kora para liver inflammation hoi kena fatty liver develop kore, age jai kena liver cirrhosis khan develop kore, aro jai kena liver failure bi develop hoi jai. Toh etu daru khan nakhaile bi dusra khan bimari nathakishe koile etu para kunuba daru nakhaile bi etu fatty liver develop hua toh etu apni khan stomach dangor thakishe koile toh etu para bi etu fatty liver develop hobole bishi chance thake. Toh etu apni khan fatty liver thakishe koile aro pet dangor hoishe koile toh etu bi kam kuribo lage pet toh. Aro ekta toh fatty liver etu central obesity thaka khan manu khan toh higher chance gallbladder laga bimari bi higher thake, like gallstone thake bole aro cholecystitis khan develop hobole higher chances thake. Aro ekta toh obstructive sleep apnea, ghuma time te apni khan diktar pabo, because etu stomach dangor thakishe koile ghuma time te toh chest te push kuri diye, etu para saas lobole bi problem hoi jai aro sleeping bi problem thake. Aro ekta toh bishi important toh apni khan etu weight heavy etu central obesity thakishe koile toh apni khan laga joints laga problem khan bi high risk thakibo, joints problem develop olabole bi. Toh etu bi apni khan janibo lage. Aro etu studies hisab para toh etu central fat thakishe, central obesity thakishe koile toh apni khan etu higher chance of getting cancer khan like colorectal, intestine laga cancer khan, pancreatic cancer khan, kidney cancer khan, breast cancer khan develop hobole higher chances thake. Toh etu khan apni khan janibo lage. Aro mental health problem bi hoi, psychologically patient manu khan etu thakishe koile toh etu bi ekta mental health disorder bi konoba toh develop hoi. Toh etu central obesity toh apni khan thakishe koile toh aro etu khan problem thakishe koile toh moi kiman medical condition thakishe koile toh pet toh kam kuribole koshish kuribo lage. Toh etu khan central obesity keneka kam kuribo, etu khan toh apni khan weight loss te target kuribo lage. Weight loss target kura khan toh moi nokoile bi apni khan bi jani kena thakibo, weight kile increase hoi, kha khan pura upor bi ase. Toh etu khan apni khan janibo lage, sugary food, refined food, processed carbohydrates, aro processed carbohydrates like pastries khan, pastas khan, white bread khan example. Etu khan apni khan low carb diet lobo lage, aro processed carbohydrates khan bi kam hobo lage. Aro apni khan vegetable, whole grains, lean protein khan focus kuribo lage. Aro ekta toh etu he nohoi, oily food khan apni khan bi jane, etu khan pura bi ase. Aro ekta toh apni khan etu weight kam kuribole toh apni khan exercises khan ase. Toh exercises, physical activities, exercises khan ase, aerobic exercises khan bishi ase, etu khan toh apni khan bi janibo. Toh etu bi ase, aro intermittent fasting. Apuni khan intermittent fasting kuribole bi pare. To moi dusra topic te kobo, intermittent fasting matlab ekta period te khana bhal pura khabo aro fasting kuribo. Eneka laga ase, ekta time te khana khabo, eneka aro ekta time te fasting thakibo etu laga. Aro ekta toh stress khan pura bi ase, toh stress khan bi manage kuribo lage, because stress thakishe koile toh cortisol increase kore, etu karne belly fat bi etu increase hoi eneka ase. Toh etu khan bi apni stress khan manage kuribo lagibo. Aro poor sleep quality bi ase, bhal pura naghumaishe koile toh hormone disturb hoi jai aro appetite bi regulation khan disturb hoi jai, etu pura fat storage bi increase hoi, etu janibo lage. Aro alcohol khan bi kam kuribo lage, sab manu jane etu alcohol khaishe koile etu khan toh empty calories khan ase, toh etu pura fat accumulation bi, fat bi jama hoi jai pet te, toh etu khan ase. Toh etu khan apni khan, etu kiman moi clinical condition thakishe koile toh aro etu central obesity toh thakishe koile toh apni khan etu pet kam kuribole apni khan koshish kuribo lage, because koa nishina etu diabetes khan, pre-diabetics khan, metabolic syndrome khan, heart attack khan, blood pressure, high blood pressure khan, aro ghuma laga problem khan, even cancer khan, etu khan high risk thake. To etu pura apni khan aro ekta bishi important toh moi koa nishina fatty liver toh, etu khan high chance thakibo apni khan etu central obesity thakishe koile toh. To etu pura apni khan etu thakishe koile toh pet toh kam kuribole bishi important ase. To etu moi etu message loi kena anishe, because etu bishi manu apni khan bi dikhibo pet toh dangor ase, body toh patla hoile bi. Etu manu bishi ase, etu karne moi etu topic toh loi kena anishe ase. Aro etu bishi important ase, because specially diabetes khan bishi manu bi ase, aro pet dangor eneka manu bishi patient ase. To etu pura moi etu topic toh loi kena anishe. Thank you, apni khan sa karne aro support kora karne. Thank you.